Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Толалтэ Шаркан ёросысь вить учреждениослэн липетъёссы выльдэмын луозы. Нимысьтыз элькун программа быдэсъяськем улсын ёрослы элькун коньдэтысь 3 миллион 600 сюрс манет висъямын. Тужъе но, туж дано удмурт нылкышномурт со Феодосия Михайловна Тубылова. Туннэ та гажано адями пусъе 80 арес тырмонзэ. Вань улонзэ со сётӥз но сётэ удмурт культуралы. Кыше ёросысь кырӟасьёс, кин бере потозы Элькуновидениын сцена вылэ, тодмо луиз. «Мынам Удмуртие» радион конкурсэ пыриськисьёслэсь сцена вылэ потон радлыксэс юнматӥзы. Шаерамы вордӥськись нуноослэн лыдзы матысь аръёсы ялан кулэсмоз. Со герӟаськемын нылпи ваёно аресазы вуэм егитъёслэн ӧжыт луэменызы. Али ар ӵоже элькунын 23 сюрс нылпиос вордӥсько ке, та лыдпус 15 сюрсозь усьыны быгатоз. Ӵапак сомында вож нуноос вордско вал 90-тӥ аръёсы. Элькунысь 10 ёросъёсын но куинь каръёсын кулэмъёс сярысь вордскемъёс тросгес пусъемын. Кылем арен ӵошатыса, одӥг ёрос та списокысь потӥз ни. Вож нуноос пӧлысь пиос тросгес. ЗАГС ужъёсъя комитетлэн кивалтӥсез Людмила Попова верамъя, туэ семьяосын уногес вордӥсько кыкетӥ пиналъёс. Туэ шаерамы 10 сюрс пала выль семьяос кылдӥзы. Мимен ӵошатыса, ог 100 семьялы ӧжытгес. Бызись-басьтӥсьёс озьы ик ӧжытгес луэмын егитъёслэн лыдзы кулэсмемен. Ӵапак 90-тӥ аръёсы вордскемъёслэн туннэ кышнояськон-бызён вакытсы вуэмын. Со аръёсы кунамы огыр-бугыръяськонъёсын валче кузпалъёс пинал вордыны ӧз дӥсьтылэ. Толалтэ Шаркан ёросысь вить учреждениослэн липетъёссы выльдӥськозы. Нимысьтыз программа улсын элькун коньдэтысь ёрослы 3 миллион 600 сюрс манет висъямын. Пырос школалэн липетэз 1969-тӥ арысен выльдэмын ӧй вал. Ӝынызэ быгатӥзы асьсэ кужымен тупатыны, мукет палыз озьы ик ярантэм кылиз. Сисьмем липетъёс зор котысь уг утё вал ни, отӥ-татӥ кышъяллямъёс но огдырлы гинэ юрттылӥзы. Кышкытлык кылдылӥз толалтэ но. Ми каждый тулыс тубаськом вал кык кузялымы куян. Каждый раз предписание гожто, что тулыс липетэз медам зӥбы, медам куашкатэ, лымызэ куяськом вал таре, бен малпаськом, ум ни тубалэ ни. Соиз шумпотон да пиналъёс вылэ вылды, ремонтировать тон уз ни луы ни. Школалэсь липетсэ выльдыны луонлык кылдӥз нимысьтыз элькун программа улсын. Со быдэсъяськемен ёрослы школаослэсь, нылпи садъёслэсь но спортзаллэсь липетсэ воштыны 3 миллион 600 сюрс манет висъямын. Ми со суммаез распределить карим вить объектлы, аукционъёс ортчемын, контрактъёс подписать каремын и вить объектъёсын али ваньмаз ужъёс мыно на. Кытын ке быдтон калэ вуэ ини, кытын ке только-только кутскиськом али. Туннэ оскыса вераны луоно ни: Пырос школаын виясь липетъёслы луыса дышетскон уз дугды. Но татысь пиналъёслэн мукет малпанзы быдэсмыны уг вормы. Лэсьтӥськон ужъёслы луыса, дышетскон ар кутсконысен спортзалзы ӧсъёссэ ӧз усьы на. Туннэ нуналлы спортзал сюлэм шуг. Тани бен лэсьтӥське ик но, туж кема, нимысьтыз умой. Ӧвӧл-а, мар-а уж, уг мыны. Срокъёсмы но тани 25-тӥ сентябре сдать тонэз вал ке, тани татчы ужало на. Ужъёс ӝегамен лэсьтӥськисьёслы алонъёс сётэмын. Спортзалэз толэзь пумозь тупатыны дыр пуктэмын. Татьяна Трофимова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Россиын гурт удысэз азинтонъя программа быдэсъяське. Со улонэ пыӵамен улсын кайтанни Ижкарысь гурт удысъя академиын бюджет интыослэн лыдзы 15 процентлы йылоз. Со луонлык сётоз гурт удыслы тросгес егит ӧнерчиосты дасяны. Соослы кулэяськон возёсъёсын бадӟым. Россия Федерациын мынэ государственная программа развития поддержки сельского хозяйства. Со программа юнматэмын 2013-тӥ, 2020-тӥ аръёслы. И та программая арысь аре гурт удыслы юрттэт бадӟымгес но бадӟымгес луыны кулэ. Ну а та юрттэтэз уже кутыны кулэ специалистъёс нырысь ик. И вот мон малпасько, государство, руководство асьме Россия Федерациысь чакла, чтобы специалистъёслэн лыдзы мед будоз шуыса гурт удысын. Элькунамы пудо вордон удысын ваньбур поттон йылэ. Туэ укмыс толэзь ӵоже скал но тылобурдо сӥль поттон 2 процент палалы будӥз, курегпуз 7 процентлы. Ар кутсконысен шаерамы скаллы быдэ 4 сюрс килограммлэсь ятырен йӧл кыскемын. Мимен ӵошатыса, со ог 8 процентлы тросгес. Озьы гуртоос арез туэ вылӥ лыдпусъёсын, вормонъёсын йылпумъяны кулэ. Но статистикая шаерамы сюро таза пудолэн лыдыз кулэсме. Ваньбур поттон будэ ӟеч выжыё пудо вордонъя хозяйствоослэн йылэменызы, пудо сюдонъя, возёнъя выль технологиосты уже кутэмен. Гужем ӵоже ӧжытак чус улэмез бере Удмуртиын крезьгуро улон расприз. Крезьгуро коллективъёс усьтӥзы выль сезонзэс. Котькуд крезьгуро коллектив учкись кылзӥсезлы выль сезонлы тунсыко программа дасяз. Со сяна, котькуд толэзе сямен пӧртэм крезьгур жанръёсъя фестивальёс, конкурсъёс радъяськылозы. Котькуд адями аслаз мылкыдызлы тупась концертэ ветлыны быгатоз. Ноябрь толэзе туж бадӟым конкурс луоз, «Выль нимъёс» нимаське, ортчытӥськом тани выль егит кырӟасьёсты, кин академической кырӟанэн герӟаськемын, калык кырӟанэн. Вот сыӵе фестиваль. Собере декабрь толэзе туж бадӟым праздник, удмурт культуралы сӥзем гала-концерт, йылпумъяськон луоз ини со фестиваль, кудӥз ортчиз быдэс толэзь ӵоже, ой, быдэс ар ӵоже. Собере тани декабрь толэзе ик ортчоз ини сыӵе всероссийской хоровой фестивальлэн нырысетӥ этапез. Отчы пыриськозы 50 пала асьме хоровой коллективъёс. Маин устолыко но аспӧртэмлыко Кияса ёросысь дышетӥсьёс? Та юанлы валэктон шедьтыны луэ Кияса ёросысь Пётр Кривоногов нимо музейын. Отын школаосысь ӧнерчиослэн киужъёсынызы адӟытон усьтӥськиз. Пужъятэм суредъёсты, вурем, чильпам арбериосты, кышетъёсты, дэремъёсты, весьлэсь чеберманъёсты но трос пӧртэм киужъёсты адӟыны луэ та выставкаысь. Дышетӥсьёслэсь быгатонлыкъёссэс возьматонъя адӟытон йылоллы пӧрмемын ни шуыны луоз. Пётр Кривоногов нимо музейын со тямысэтӥ арзэ радъяське. Туэ Кияса ёросысь вить дышетӥсьёслэн киужъёссы возьматэмын. Дышетӥсез асьмеос тодӥськом только школаын шуыса, но со школа бере но дыр шедьтэ на именно аслаз таланты ужез борды кутскыны и милемыз шумпотыны. Малы ке шуоно, милям котькуд ар таӵе выставкаос, адӟытонъёс радъясько именно кудъёсыз сӥземын дышетӥсьёслэн киужъёссылы. Котькуд школаын вань асьмелэн туж дышетӥсь, быгатӥсь адямиос, соос шумпотыса ас ужзэс сёто милям музее. Туж ено, туж дано удмурт кышномурт — со Феодосия Михайловна Тубылова. Туннэ та гажано адями пусъе 80 арес тырмонзэ. Вань улонзэ со сётӥз но сётэ удмурт культура мед азинскоз шуыса. Феодосия Михайловнаен кылдытэм «Зарни шайп» ансамбль быдэс кунамы тодмо. Феодосия Михайловна Тубылова. Ноку но уг быгаты вераны синмаськеме та кышномуртлы. Ено, чебер, визьмо. Та кылъёсын гинэ шат вераны луоно сокем учкымон адями сярысь. Феодосия Тубылова шаермылэн данлыко адямиез. Огшоры удмурт кышномурт, со быгатӥз удмурт культурамес дуннее поттыны. «Зарни шайп» ансамбль туннэ понна одӥгез синмаськымонэз коллектив. Семьяе вань, нылпиосы вань, милесылэн нылпиоссы вань. Тӥни со шумпотонэ, но ужай ке мон культураын, сое мон яратыса ужай. Отын эшъёсы мынам трос кылизы. И али ке но пумиськиськом али ми соосын, угось кариськиськом али, люкаськиськом али. Тӥни сыӵе вань улонам шумпотонэ со. Феодосия Михайловна Валентин Кузьмич Тубыловен 50 ар пала ӵош уло. Ог-огзылы котьку синмаськымон эшъёс, валаса но татулыко улӥсь кузпалъёс. Мон котьку клубе кошкиськылал. И котьку вылын записка вылал: «Сиён пӧзьтэмын, мон клубын». Тӥни сыӵе записка вылал ӝӧккылӥсь. Арнялы кык пол. Озьы гинэ ӧй вал ай. Озьы вал ай. Та школаын записка шуэ. Где? Ага. Сейчас. Ву плита вылын, сылал понэмын, пельнянь корка азьын, ачим клубын. Сыӵе но синмаськымон адямиос кузпалъёс Тубыловъёс. Ас мылкыд каремзыя соос усьтӥзы музей. Татын «Зарни шайп» ансамбльлэн вань улонэз, ортчем сюресэз, вормонъёссы но шумпотонъёссы. Татын ик адӟыны луэ Тубыловъёслэсь улон сюрессэс. Феодосия Тубылова 80 аресаз но кылемын егит но яркыт адями. Удмурт музъем таӵе но узырлыко адямиосты вордэ бере, озьыен, асьмеос уломы дауръёс ӵоже. Светлана Кипортнина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кыӵе ёросъёсысь кырӟасьёс кин бере потозы «Элькуновидение» сцена вылэ, тодмо луиз. Туннэ «Мынам Удмуртие» радиоын меӵак эфирын вожвылъяськонэ пыриськисьёслэсь сцена вылэ потон радлыксэс юнматӥзы. Номерез луоз, усьтом тани сейчас. Татын милям тани камера но ужа, камера ваньмыз ортчоз тани. Ваньмыз зэмлыко шуыса. Вот, витетӥ солэн черодэз луоз. Сцена вылэ витетӥ потоз Дэбес ёрослэсь данзэ утись егит пияш Артемий Гаврилов. «Элькуновидение» ӵошатсконэ пыриськисьёслэн сцена вылэ потон радлыксы меӵак эфирын шараяське. Нимысьтыз коробкаын лыдпусъёс. Куноос котькуд ёрослы нимаз номер потто. Та лыдпусъёс сцена вылэ потон номеръёс луо. Нош конкурслэн ньылетӥ шуркынмонэ меӵак эфирын «Куинь светъёс» программаын ортчоно люкетаз мукет лыдпусъёс луозы. Соку СМС пыр куара сётон радъяськоз. Шаерам улӥсьёслэн луонлыксы, жаляса верано, луэ ӧвӧл туннэ «Мынам Удмуртие» телеканалэз учкыны гуртъёсысь улӥсьёсты нырысь ик, шуисько. Соин ик ми ваньмызлы паськыт луонлык сётӥськомы та ласянь, кин телевизор пыр «Куинь светъёс» дорын программаез учкыны уз быгаты, со нуналэ ик, со минутэ ик, со секундэ ик, шуомы, вань роликъёс куштылэмын луозы интернетэ, нош интернет вотэсэ туннэ пырыны быгатэ пичиез но, пересез но, бадӟымез но. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн сайтаз пырыса, озьыен, котькудӥз быгатоз дунъяны артистъёсты но соос понна куара сётыны. Туэ «Элькуновидение» 18 ёросъёс пырисько, кылем арын тросгес вал. Шуг-секытъёс кылдӥзы кырӟан быръёнэн. Уго валтӥсь курон — кырӟанлэн авторъёсыз, крезьгурчи но кылбурчи, озьы ик сое быдэстӥсь одӥг ёросысь луыны кулэ. Авторъёсты шедьтыны ваньзы ӧз быгатэ. Дак соос вань но, соосты шедьтоно, ужано соосын. Соос вань, каждой ёросын вань соос. Особенно егитъёс пӧлын соос вань, нырысь ик. Сое ӝутоно, радъяно, утчано соосты, шедьтоно. Нимысьтыз соин ик ведь та «Элькуновидение» проект но со вылы пуксьыса, инъяськыса лэсьтэмын. «Элькуновидение» ӵошатсконэ пыриськисьёслэн сцена вылэ потон радлыксы юнматэмын. Кин кӧнятӥ номерен потоз сцена вылэ, тӥ быгатоды тодыны интернетысь, Контактысь «Элькуновидение» группаысь. Нош ачиз ӵошатскон концерт радъяськоз 19-тӥ коньывуонэ «Аксион» культурая дворецын. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.